Faringkha जों tini Bible porimung khonalainai lomung number 142 ang siriki subrayungni thani kabo khorang khlai subrayungni thani koi sao ang bono ani kok sana tongmarokno khuproi sao ani birmani korokno bono sao ani bwkha bai lengi tongphuro nang ani lamano sawai mano ang himmani lamao borok ani bage warai chaklaikha ani yagra bwkhak naisigi naidi khoroksa phano ano sinai kwrui ani tongthai kwmakha ani bage wansuknai khoroksa bo kwrikha o subrayung ang nini thani kapkha ang saka nungse ani kati rejaknai kwthangrokni hao ani manthai banta ani kapmano khnajadi tamni hunba ang belai kheno hache rejakha ano satoknarokni yakni phiyokjadi tamni hunba borok ani slaile belai khe phangana ano alongni phiyokjadi haki angnini mongoi hambairoi mannai borok kahamrok ano kitinggi tongnai tamni hunba nang ano khairokjakha kaitoni kwthang kokthai khnamani bisingtwi जों जतनि sakao kaitor kotal khe hamar khlaithung amen।